Well háte tá ma híonn seo I gcearnóg Washington I gcathair Philadelphia sa stát Pennsylvania, agus mar éiceann sibh dá dachaní an óir go hálainn seo. Is minic a chluisimid an tanam sin Pennsylvania sna leontaí amachróin, mar duna 16 de swing states atá sna stát Aontaithe sin iad na stát a dhéanamh san differ I dora an dábháin uachtaránachta. Duna 16 de swing states atá sna stát Aontaithe sé Pennsylvania an ceannas tábhachtaí. Fánas go bheice me man anna seo bhíniú gceart. America ní hátar an tuachtarán go díreach, choláiste tábhthóirí a hauns an tuachtarán, ar nó deanan siad é sin bunaiche ar bhót an fóbail. Leis duine 16 de swing states is ag Pennsylvania tá an choláiste tábhthóirí agus dá bhair sin an cuacht, an náchan is mó duine swing states. Líonar déag tá sa choláiste tábhthóirí anseo. Agus is minic hana a rinne Pennsylvania an differ sa dora an tábháin. I ghabhfuil sa séideag nuair a bhfuil Donald Trump an chéad tábháin uaise Pennsylvania agus bhain sé sin siar as dtíon mar níor sé d'súl leis. In fiche sa bhfuil fiche bé Joe Biden in Pennsylvania agus ar nó uaise sin an tábháin. Nes eiste go leor an seo in Pennsylvania níl ach oiread na phríde idir Kamala Harris agus Donald Trump im líana agus tá sé ródheachar le rá géadach chun cín dá riire sna pobal bhreichinnaí. Béle feiceáil.